أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Баъда бусалба вежарий, вай тӀаьххьара хутбангахь дийцира, велла хила волуш волу стеган лаамаш муха хир бу те аьлла, уьш дийцуш дара вай. Дуьнен чохь долчу вай, бусалба вежарий, вай лаамаш хӀун бу вай массарна а хаьаш ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь ала аьлла: «زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير», бохуш, АллахӀ Дала Ша хаза дина дуьнен чохь, божаршна а зударий хаза бина Ша, дуьнен даьхни хаза дина Ша, бохуш, и белхаш АллахӀ Дала вайна хаза бина, вай зерхьама хаза дина белхаш ду уьш. Вайна даьхни деза, вайна хӀусамаш еза, вайн массо а агӀора дика дахар деза. Амма эхартахь болуш болчеран церан лаамаш хӀун хир бу те, церан сатийсамаш хӀун хир бу те аьлча, вай дийца долийра, бусалба вежарий, муъмин стаг, Дела реза ван гӀерташ, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ къахьоьгуш хила волуш волу муъмин стеган лаам хьахийра вай дуьххьара. Иза хӀун дара аьлча, ша дуьнен чохь АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, массо а агӀор дика белхаш а беш, хаза Ӏибадаташ а деш, ламаш деш, сагӀанаш луш хила волуш волниг, إذا مات وحمل على الأعناق, и веллачу хенахь, и бусалба наха, тӀаккха барам тӀе хьалаайбинчу хенахь, оцу стага кхойкхур ду аьлла дийцира вай, бусалба вежарий. Кхойкхур ду цо, стенга кхойкхур ду цо? Ша дӀа ма вига эр ду цо, хӀан-хӀа. Оцу стага эр ду-кх, сиха вейша ша, дӀавигайша ша аьлла. Делан Элчан хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا وضعت الجنازة فاحتملها الرجال». И дакъа, тӀаккха барам тӀе хьала а даьккхина къонахойша дӀадуьгучу хенахь, «فإن كانت صالحة», иза барам тӀехь волуш волниг, дуьнен чохь волчу хенахь АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, АллахӀ Дела цӀена и валахь, цо эр ду-кх: «قدموني، قدموني», аьлла. Мелла сиха дӀавигайша ша. Мелла сиха дӀавигайша ша, эр ду цо аьлла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцарах дойла вай, бусалба вежарий. «وإذا أدخل قبره», ша каш чу виллинчу хенахь, «ورأى منزلته في الجنة», оцу ялсаманен чохь хин долуш долу ниӀматашна билгалдаьккхичу хенахь, «فإنه لا يتمنى أن يعود إلى الدنيا». Кху дуьнен чу юхавала лаар дац цуьнан. «بل يتمنى أن تقوم الساعة», мукъале а, къематде хӀуттур дац те бохуш, и къематде а хӀоьттина, шайн ялсамане чу дӀаваха сатуьйсур ма ду цо. ХӀунда аьлча вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا رأى المؤمن ما في الجنة». Оцу каш чу виллинчу хенахь цӀена хила волуш волу бусалба стагана, цу чохь ялсамане чохь хин долуш долу ниӀматаш цуьнга гойтур ду, уьш гинчу хенахь, цо эр ду-кх: «رب عجل قيام الساعة». Ай, сан Дела, бохуш, мах беттар бу-кх цо, къематде хӀоттахьара ахьа. Къематде тӀекхачадахьара бохуш мах беттар бу цо, хӀунда аьлча оцу ялсаманенна шовкъе и хилла дела, и ялсамане цуьнга гина дела. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀлах дойла вай. Амма дуьнен чохь къа дина хила болуш болу нах, ай бусалба вежарий, дуьнен чохь АллахӀ Делан дозанаш дӀатийсина хила болуш болу нах, дуьнен чохь АллахӀ Дала хьарам дина хила долуш долу белхаш Ӏад ца дуьтуш, шен дегӀан ламазашна тӀаьхьа а баьзна лелла хила болуш болу нах, церан хьал муха хир ду те? Мунафикъашна хьал муха хир ду те? Кафиршна хьал муха хир ду те аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза долуш долу хьадисангахь, шолгӀа декъангахь дийцина вайна иза. «وإن كانت غير صالحة». Нагахь санна, оцу божаршна барам тӀе хьалаайбина, шайн ворташна тӀе тӀедиллина хила долуш долу и дакъа, нагахь санна дуьнен чохь волчу хенахь и салихь вацахь, дуьнен чохь АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, АллахӀ Далла муьтӀахь хиллачарах и ца хиллехь, АллахӀ Далла Ӏийса хиллачарах и хиллехь, цуьнан хьал, цо эр ду аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا ويلها, ва сан дакъазал, ва сан дакъазал», бохуш мах беттар ма бу цо. «أين يذهبون بها?» Ша тенга вуьгуш ву аша? Тенга вуьгуш ву аша шалх бохуш мах беттар бу цо. «يسمع صوتها», цо хӀетахь хьоьгуш хила болуш болу мохь. И хезар бу хьуна, «كل شيء», кху лаьтта букъ тӀехь мел долуш долчу хӀуманна, массо а са долуш йолу хӀуманна, цо хьоьгуш хила болуш болу мохь хезаш бу шуна, «إلا الإنسان», адам доцург. АллахӀ Дала вайх бинчу къинхетаман вайна ца хазийтина-кх иза. «ولو سمعها لصعق», Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀетахь цо хьоьгуш хила болуш болу мохь вайна хезча, вай хьекъалш телхар ма дара аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела АллахӀ Дала вайна ца хазийтина-кх эццахь хьоькхур болуш болу мохь, каш Ӏазабехь долуш долу хьелаш вайна ца хазийтина, хӀунда аьлча вай тӀех кхера а делла, вай дуьненан дахар духур долу дела, дуьненан низам духур долу дела, вай хьекъалш телхар долу дела, тӀаккха АллахӀ Дала вайна ца хазийтина. Амма массо а са долуш йолчу хӀуманна хӀетахь цо хьоьгуш хила болуш болу мохь хезаш бу сийлахьволчу АллахӀ Дала, оцарах ма дойла вай, бусалба вежарий. Бакъдолуш вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь билгалдаьккхина, муъмин хила волуш волу стаг, АллахӀ Дела реза ву хезаш, АллахӀ Дела цӀена хила волуш волу лай, إذا أجاب عن أسئلة الملكين, и шиъ малик да а деана оцу каш чохь, цо, оцу шина малико цуьнга хаттарш дийр ду-кх: хьан Дела мила ву? Хьан дин муьлхарг ду? Хьан пайхамар муьлхарг ву бохуш хеттарш дийр ду муъмин хила волуш волу стаг. Тахана дуьнен чохь шен дахар АллахӀ Далла дӀа а делла, АллахӀ Далла муьтӀахь чекхваьлла хила волуш волу стаг сан Дела АллахӀ. Сан Дела АллахӀ ву-кх. Сан дин ислам ду-кх. Сан пайхамар Мухьаммад ву бохуш жоьпаш лур ду цо сийлахьчу АллахӀ Дала, жоьпе нисдойла вай, бусалба вежарий. ХӀоранне а вайна тӀехӀоттур долуш хьал ду шуна. Ва хӀоранне а вай хоттур долуш хеттарш ду шуна уьш. Тахана дуьнен чохь шен муха-муха леш хӀума хаьаш ду иза, ас жоп лур ду, хӀан, АллахӀ Дала долуьйтур дац цига иштта лелахь жоп. Ас жоьпан кечам бан безаш бу, маца бан безаш бу, тахана бан безаш бу, ай бусалба вежарий. Тахана бан безаш бу. Амма ас жоьпах нис ца велла хила волуш волу стаге а ши малико хаьттинчу хенахь, цаьршинна хӀун эр, цо хӀун эр ду? АллахӀ Дала Ӏарш долу эцу хьолах. Йоккха дакъазалла и ю-кх, сийсазалла и ю-кх. Хьан Дела мила ву аьллачу хенахь, «Ахь, ахь», бохур ду цо аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жоп далур дац цунна, жоп далур дац цунна, хуур дац цунна жоп дала. Хьан пайхамар, хьан дин муьлха ду аьллачу хенахь, «Ахь, ахь», бохур ду аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи, иштта аьлла-кх. Хьан пайхамар мила ву аьллачу хенахь, цунна жоп дала хуур дац цунна, иштта вогӀур ву, жоьпехь нислур вац иза. Иза хӀаллакьхир волуш ву. ЖоьжагӀатин Ӏазап кхин доккха а долуш, Ӏазап хир ду цунна сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏарш долу эцу балхах. Амма вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта бусалба стаг, муъмин стаг, эцу шина маликана дала ма-деззина хаза дуьззина жоп деллачу хенахь, «نادى مناد من السماء», стигалара мохь бохур бу-кх. Мохь тухур бу сийлахьчу АллахӀ Дала: «أن صدق عبدي», шен лай бакъ аьлла, нийса жоп делла цо, жоьпехь нисвелла иза. «فأفرشوه من الجنة وألبسوه من الجنة», ялсаманех мотт бе цунна цу чохь, эцу каш чохь. Ялсаманех духарш доха цунна эцу каш чохь аьлла, «وافتحوا له بابا إلى الجنة», цуьнан хин йолуш йолу ялсамане цуьнан гур йолуш, цуьнан цхьа кор де аьлла, цхьа меттиг е цунна эцу чу хьажар волуш. «فيأتيه من روحها وطيبها», тӀаккха АллахӀ Делан омра кхочуш хир ду эцу ялсаманен чуьра, тӀаккха иштта шен дӀахьаьжна ялсамане гуш цхьа меттиг хир ю цуьнан. Эцу чуьра, цу чуьра хаза хьаьжжа а йохуш, цу чуьра хаза хьаьжжа а йохуш, иштта лаьттар ву иза къематде даллалц. «ويفسح له في قبره مد بصره», каш шорлур ду цуьнан, цуьнан бӀаьрсо дӀа ма лоццу оццул АллахӀ Дала шорта дийр ду цуьнан иза. «ويأتيه رجل حسن الوجه حسن الثياب», тӀаккха меттехь иштта хьолехь и волуш, шен хин йолуш йолу ялсамане гуш, оцу ялсамане чу хаза хьаьжжа, хаза хӀаваъ шен чу хьоькхуш долуш, бӀаьрго ма лоццу шен каш шен шордина а волуш, Ӏаш волуш, цхьа хаза духарца, цхьа оьзда духарца, цхьа оьзде волуш, хаза юьхь-сибат долуш, цхьа стаг тӀевогӀур ву цуьнан. Хаза хьаьжжа йогӀуш хир ву иза, цо эр ду-кх ша мила ву хаьий хьуна аьлла. Вукхо эр ду шена ца хаьа мила ву. Цо эр ду-кх: «أنا عملك الصالح», ахь дуьнен чохь дина хила долуш хаза Ӏибадат ду хьуна ша. Ахь дуьнен чохь дина хила долуш цӀена Ӏибадат ду хьуна ша аьлла, иштта вогӀур ву иза. Меттехь и стаг мохь тухур бу эцу каш чохь: «رب أقم الساعة», ай сан Дела, и къематде хӀоттахьара ахьа. «رب أقم الساعة», ай сан Дела, и къематде хӀоттахьара ахьа. «حتى أرجع إلى أهلي ومالي», оцу ялсамане чу гӀур вара ша, оцу ялсамане ниӀмаш дӀагӀур вара ша бохуш, эттехь мохь беттар бу цо аьлла-кх, бусалба вежарий. Жимма кхин хьегчхьанний, жимма вай бахьанаш лелийчхьанний, валлахӀи, АллахӀ Дала оцу хьоле догӀур ма ду вай, оцу каш Ӏазапа кӀелхьардогӀур ма ду вай, оцу ялсамане чу догӀуьйтур ду-кх вай, бусалба вежарий. Амма бахьанаш лело деза-кх вай. Бахьанаш лело деза. Жимма къахьега деза, бусалба вежарий. «وأما الكافر أو المنافق», амма керста стаг, мунафикъ стаг, «فعلى الرغم من شدة العذاب الذي يلاقيه في القبر», шен каш чохь цуьнан хин долуш долу Ӏазап, иза вай дуьйцур ду, АллахӀ Дала вайн пурба лахь. Вуно ирча Ӏазапаш хир ду царна цу чохь. Каш Ӏазап боху кӀезиг хӀума дац иза, доккха хӀума ду иза. Оцу чохь долуш долу оцу каш Ӏазапел совнаха, цо мохь беттар бу-кх, цо хӀун мохь беттар бу, вукхо къематде хӀотте бохуш мохь бетта АллахӀ Деле. Амма хӀокхо: «رب لا تقم الساعة». ХӀай сан Дела, къематде ма хӀоттахьара. ХӀай сан Дела, къематде ма хӀоттахьара бохуш мохь беттар бу цо. ХӀунда? Къематдийнахь хин долуш долу Ӏазап кхин ирча дуй хаьа цунна, кхин доккха дуй хаьа дела цунна. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах, бусалба вежарий. ХӀинца жимма къахьега деза. АллахӀ Делан дозанаш лардан деза, бусалба вежарий. АллахӀ Дала вайна ницкъ беш цхьа а хӀума тӀедиллина дац шуна кху дуьненахь. ХӀокхул хаза дина дац шуна, хӀокхул оьзда дина дац шуна, хӀокхул атта дина дац шуна, бусалба вежарий. Хьалхара, уггаре хьалха стаг веллачу хенахь, цуьнан хин болуш болу лаам вай бийца-кх. Дика стеган лаам муха хир бу, вон стеган лаам муха хир бу. ШолгӀа лаам веллачу стеган. «يتمنى الميت لو تعاد له الحياة ليصلي ركعتين». Оцу велла хила волуш волу стеган шолгӀа лаам хӀун хир бу аьлча, АллахӀ Дала шен жимма хан елла аьлла ду-кх цунна, ши ракаӀат ламаз дан, бусалба вежарий. Тахана ма ца до вай иза, бусалба вежарий. Ма эрна дӀайоьлху вай хенаш. Ма даьсса лаьтта вай маьрша, бусалба вежарий. Амма кхана Ӏуьйранна вай дахар чекхдаьллачу хенахь, вай хин болуш болу лаам бу шуна иза. Ши ракаӀат ламаз дан кху дуьнен чу дахка лаар ду-кх вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа каш келла, стаг дӀавоьллина каш дара, цунна тӀехволуш вара иза. Цо элира: «من صاحب هذا القبر؟» ХӀокху чу дӀавоьллинарг мила ву аьлла. Вукху асхьабаша элира: «Хьанех ву эцу чохь дӀавоьллина», аьлла, вайша схьа вийцира цара. ТӀаккха вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ركعتان أحب إلى هذا من بقية دنياكم». ХӀинца шега бакъо елча, кху дуьнен чу хьа а веана, ши ракаӀат дар хӀун деза ма дара, ши ракаӀат дар дукха ма дезара хӀун, хӀара дерриге дуьне шен далар елла аьлла. Вай дӀайоьду хенаш, бусалба вежарий, жимма ойла еза вай догӀмаш. Эрна дӀайоьдуш ю шуна вай хенаш. Иштта вайн Элчано кхечу риваятехь боху: «ركعتان خفيفتان», цхьа дай, цхьа догур дегӀа дина ламаз дац цигахь дуьйцуш дерг. Цхьа дай сих дина хила долуш ши ракаӀат ламаз, шуна тахана дуьнен чохь шуна дай хеташ, баш доккха а ца хеташ хила долуш долу дай ши ракаӀат ламаз дар, эцу ламазца Далла гергахь шен Ӏамал, шен ял сов яккхийтар дукха ма деза хӀокху велла, хӀокху каш чохь волчунна, тахана хӀокху дуьнен чохь мел долуш долу, хӀара дуьне, дуьнен чохь мел долуш долу хӀума елла аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда, и хӀунда ду те? ХӀунда лаьа цунна ши ракаӀат дан дуьнен чу ван? Дуьнен чу синкъерамашка хьаван ма ца лаьа цунна? Дуьнен чу ловзаршка хьаван ца лаьа цунна? Дуьнен чу малаш-мила хьаван ца лаьа цунна? Дуьнен чу долуш долу кхидолу хӀуманашка хьаван ца лаьа цунна? Ши ракаӀат суннат ламаз дан хьаван лаьа цунна? Делан лаьа цунна гина дела, эцу ши ракаӀатан мах хӀун бу цунна хиъна дела. Тахана вайна Ӏаламул гӀайб ду иза, вайн гуш дац, къайле ю иза. Амма цуьнан эцу чу ма ваханехь, массо а хӀума гина цунна. Гина цунна массо а хӀуманна тӀекхиъна иза, эцу ракаӀате, эцу шина ракаӀате мах моццул бу хиъна цунна. Билггал шеко йоцуш шена хаьина цунна. Цундела лаьа цунна дуьнен чу хьа а веана, и ши ракаӀат суннат ламаз дан. Эццахь гӀайгӀане хилла иза, ша дуьнен чохь эрна дӀайохуьйтур хила йолуш хенаш гӀайгӀане хир ву иза. Хьай бусалба вежарий, тахана вайгахь долуш долу хьал муха ду те аьлча, вай дерриге дахар, вай деш хила долуш долу, кӀезиг долуш долу Ӏибадатан дуьстича, дукхах долуш долу дахар, ша дерриге ала мегар долу цхьаболчеран эрна дӀадоьдуш ду-кх вайна. Телевизораш хьалха дӀадоьлхуш ду вай, эшарш хьалха дӀадоьлхуш ду вай, синкъерамашкахь, ловзаршкахь дӀадоьлхуш ду вай дахар. Телевизор а, телефон чохь дӀадоьлхуш ду, интернет а хьалхадеш ду вай дахар. Амма цхьа зама йогӀур ю вайн хӀоранна а, цунна тӀера дӀа ваха вай массарна а вай деллачул тӀаьхьа Дала сийлахь. Кху дуьнен чу а веана, ши ракаӀат суннат ламаз дан йиш елира сан. Дала сийлахь, цкъа дуьнен чу а веана, АллахӀ Далла хьалха сужуде а веш, воьлхур ма вара со доггах бохуш, вайн цхьа зама йогӀур ю шуна, бусалба вежарий. Тахана вай дийна долчуьра кечам бан беза вай, ламазаш дан деза вай, бусалба вежарий, АллахӀ Далла тобанаш дан деза вай, АллахӀ Деле гечдар деза вай, бусалба вежарий. Вай кхин довла меттиг бац шуна, АллахӀ Дела кхоьлух дойла. Вай АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуьттур ду шуна, АллахӀ Дала жоп доьхур ду шуна, бусалба вежарий. Декъала хилла ву-кх тахана кечам бинарг. Декъала хилла ву-кх тахана кечам бинарг. ХӀунда? АллахӀ Дала шен къинхетам бийр болу дела. Цо жимма хьаькхначарна, цо жимма бахьанаш елчарна АллахӀ Дела къинхетаме ву шуна. АллахӀ Дела тоба деш, тоба къобалдеш ву шуна. АллахӀ Дала къинхетам беш ву шуна. АллахӀ Дела шен лайшца, вайцарна тӀедамеш ву шуна. Бусалба вежарий, цундела АллахӀ Деле гечдар доьхуьйлаш. АллахӀ Дела дин тӀедоьрзуш, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла хила долуш долу хӀара хьал вайн тӀедаллалц. «لو أن لي كرة فأكون من المحسنين». Цхьаболчара бохур ду, кхана долчу къематдийнахь Дала сийлахь, цкъа дуьнен чу ван йиш елира шен. Цкъа дуьнен чу ван йиш елира шен, ша уггар дика стаг хир ма вара ша, уггар Далла Ӏибадат деш стаг хир ма вара ша, уггар чӀогӀа сужуде вахана стаг хир ма вара ша, уггар чӀогӀа Далла хьалха хьесталла стаг хир ма вара ша, уггар чӀогӀа Деле гечдар дехна, уггар чӀогӀа сагӀанаш даьхна хир ма вара ша бохуш, цкъа дуьнен чу ван йиш елира шен бохуш. Дуккха нах бабо шуна, вай тӀекхаччанхьа вай яй бохур ду шуна, бусалба вежарий. Кечам бойлаш кхана долчу къематдийнахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхерар лойла вайн. Ажар.